Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wal aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Surah Ali Imran ayat 102. Hadirin sidang Jumaat sekalian, saya suka memperingatkan diri saya dan sidang Jumaat sekalian untuk sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan melaksanakan segala titah perintahnya dan senantiasa berusaha untuk menghindari serta menjauhi segala larangan Allah dengan semampu mungkin. Tajuk khutbah yang ingin saya sampaikan pada hari Jumaat yang mulia ini adalah takut Allah atau takut coronavirus. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, Allah Ta'ala memerintahkan kepada seluruh umat manusia supaya bertakwa kepada Allah setiap masa. Sebagaimana firman-Nya di dalam surah An-Nisa ayat yang pertama yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minha rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Yang bermaksud, wahai manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakanmu dari diri yang satu, yakni Nabi Adam. Dan Allah menciptakan pasangannya, yakni Hawa dari dirinya. Dan dari keduanya Allah memperkembangkan laki-laki dan perempuan yang banyak. Bertakwalah kepada Allah dengan namanya yang kamu saling meminta. Dan peliharalah hubungan kekeluargaan. Sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasimu. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, baru-baru ini dunia dikejutkan dengan penularan wabak penyakit coronavirus atau lebih dikenali sebagai COVID-19 yang telah menyebabkan ratusan ribu manusia mati di segenap penjuru dunia dan tidak terkecuali negara kita juga antara negara yang terkena tempias tersebut. Sebagaimana yang telah maklum, penyakit bawaan kelawar ini bermula dari sebuah wilayah di negara Tembok Besar. Ia telah menyebabkan banyak aktiviti manusia terjejas kerana virus ini mudah merebak sama ada melalui udara ataupun persentuhan. Baru-baru ini timbul isu takut virus melebihi takut kepada Allah yang mana ia diwar-warkan dari kalangan agamawan yang bukan daripada bidangnya serta netizen-netizen di media sosial selepas kerajaan mengumumkan semua masjid dan surau hendaklah ditutup buat sementara waktu dan solat Jumaat tidak akan didirikan seperti biasanya. Mereka menyatakan, kenapa masjid perlu ditutup? Sepatutnya semakin kuat virus, semakin kuat ibadah. Ada juga yang berkata, virus itu makhluk. Ia tidak dapat memberi apa-apa bekas. Allah sahaja yang dapat memberi bekas kepada makhluknya. Dan banyak lagi komen atau pendapat seumpama tersebut. Memang benar, Allah yang bagi bekas, akan tetapi ayat tersebut seolah-olah disalahgunakan ataupun tidak digunakan pada tempatnya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, Allah menyebut di dalam kitabnya yang dinukilkan dalam surah Al-Baqarah ayat 195 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah. Janganlah kamu menjatuhkan dirimu sendiri ke dalam kebinasaan. Surah Al-Baqarah ayat 195. Dapat kita fahami ayat ini melarang umat Islam menjatuhkan diri ke dalam kebinasaan. Lebih-lebih lagi perkara yang berkait dengan nyawa. Di dalam kaedah usul fiqh menyebut ad-darurah tubihul mahzurah. Keadaan darurat membolehkan sesuatu yang dilarang ataupun yang perkara yang diharamkan. Kaedah syarak tersebut digali daripada firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama harrama 'alaikumul maitata wad-dam wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah
faman ittara ghaira baghin wala 'adin fala itsma 'alaihi innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah hanya mengharamkan bagimu bangkai, darah, daging babi dan binatang yang ketika disembelih disebut nama selain Allah. Tetapi barang siapa dalam keadaan terpaksa memakannya, sedang ia tidak menginginkannya dan tidak pula melampaui batas, maka tidak ada dosa baginya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah Al-Baqarah ayat 173. Selain itu, mari kita singkap kembali sirah zaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Umar Al-Khattab radhiyallahu anh yang hendak ke Syam bagi memantau keadaan rakyat dan gubernurnya. Akan tetapi beliau mengambil keputusan untuk berpatah balik selepas membuat mesyuarat dengan para sahabat yang lain. Setelah membuat keputusan itu, beliau ditegur oleh Sayyidina Abu Ubaidah Al-Jarrah radhiyallahu anh. Wahai Amirul Mukminin, adakah anda lari dari takdir Allah? Lalu Sayyidina Umar pun menjawab, kami lari dari takdir Allah menuju kepada takdir Allah yang lain. Lalu datang Sayyiduna Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anh berkata, sesungguhnya aku mengetahui jalan penyelesaian bagi isu ini kerana aku telah mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, apabila kalian mendengar wabak dan virus melanda sebuah negeri, maka janganlah kalian memasukinya, dan seandainya ia melanda di suatu negeri sedangkan kalian berada di dalamnya, maka janganlah kalian keluar meninggalkannya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama, hendaklah kita sebagai seorang Muslim memperkukuhkan akidah kita dengan pegangan ahli sunnah wal jamaah yang benar. Yang kedua adalah dengan kita memahami serta memastikan setiap tindak tanduk dan percakapan kita selari dengan tuntutan syarak serta bertepatan dengan neraca syarak. Selain itu, kita hendaklah sentiasa menjaga kebersihan dengan sentiasa mencuci tangan, memakai mask bila keluar dari rumah dan mengelakkan bersentuhan dengan orang yang mempunyai simptom penyakit berjangkit seperti COVID-19 yang sedang berluasa pada hari ini. Seterusnya, kita mestilah menjaga permakanan, iaitu memakan makanan yang halal lagi baik kerana ia dituntut di dalam Islam. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah. Ila akhir ayat. Sadaqallahul azim. Hai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Surah At-Tahrim ayat yang ke-6. Kesimpulan bagi khutbah pada hari ini, saya menyeru kepada sidang Jumaat sekalian, marilah kita bersama-sama mengambil berat dan memainkan peranan untuk sama-sama memperteguh akidah serta memperkuat ilmu agama di dalam diri, keluarga dan masyarakat. Buat para suami dan bapa berperanan mendidik serta menegur anak isteri teramatlah besar dan penting. Lebih-lebih lagi di kalangan remaja dan anak muda yang banyak berlegar di ruangan komen media sosial yang boleh membawa impak besar kepada agama dan juga negara. Bersama-samalah kita berusaha untuk menghadirkan rasa takut kepada Allah dengan ilmu yang sebenar, bukan sekadar ikut-ikutan. Mudah-mudahan usaha kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'. Sidang Jumaat sekalian, sekali lagi saya menyeru kepada diri saya serta ahli Jumaat sekalian agar kita sama-sama mempertekad serta memperkukuhkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama-samalah kita bermuhasabah di hari Jumaat yang mulia ini. Sejauh manakah amalan kita, tindakan kita, perbuatan kita serta kegiatan kita seharian adakah bertepatan dengan syariat Islam yang kita banggakan dan amalkan dalam kehidupan seharian kita?
Khatib mengajak semua ahli Jumaat sekalian, marilah kita bersama-sama berusaha memperbaiki diri, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum ajal menjemput. Kita hendaklah merasa bimbang jika kita tidak mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala, malahan dihumbang pula ke dalam api neraka. Na'udzubillahi min zalik. Di hari Jumaat penuh keberkatan ini, janganlah kita lupa untuk memperbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah berusaha sedaya upaya untuk menyampaikan Islam sehingga kita pada hari ini mampu bergelar sebagai seorang Muslim tanpa bersusah payah, hasil perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menepati saranan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat untuk Nabi. Hai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Surah Al-Ahzab ayat 56. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma a'izzal Islam fi kulli makan wa zaman wa adhilla syirka wal musyrikin. Allahumma arfa'anna al bala' wal waba' khassah waba'ul corona al-an ya Allah. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirha min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salah. Yarhamna wa yarhamkumullah.